أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. D wagi dders wis 41 di ddurus n fiqh ssunna nnabawiya. Ass-agi, ma irad Rebbi, ad nemmeslay f Limam Ali ben Abi Talib, رابع الخلفاء الراشدين، رضي الله عنه وأرضاه. Aytmaten, ad ken-id-smektiɣ, ddurus-agi iɛeddan, ad nettmeslay ɣef silsila, ɣef baɛḍ ṣṣaḥaba, nezwar-d di lxulafa rracidin, Abu Bakr Ṣṣiddiq, imi nexdem dders amezwaru nbeggen-d fḍel ṣṣaḥaba, mbeɛd Abu Bakr Ṣṣiddiq, mbeɛd Ɛumer ben Lxeṭṭab رضي الله عنه وأرضاه، وبعدين Ɛuthman ben Ɛeffan, ass-agi lxalifa wis rebɛa, lxalifa aneggaru di lxulafa rracidin, Limam Ali كرم الله وجهه. Lmuqaddima, ad iniɣ aytmaten di lbidaya, wigad-agi mi d-nemmeslay fell-asen, ṣṣuḥaba, bac ad d-nbeggen belli nitni iṛebba-ten Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, ssawḍen-d rrisala, ḥefḍen fell-as ssunna, laḥadit, ḥerzen trika-s, lmirat d lɛilm, mirat nnubuwa, mačči d tamurt akked tzemmurt, walakin mirat nnubuwa d lɛilm, d laḥadit, d ssunna nnabawiya, u daɣen nitni d lmarajiɛ. Tura tagi Sidi Ɛli كرم الله وجهه, ad nwali ass-agi baɛḍ lumur, ad nwali belli yesɛedda lmeḥna d tameqqrant. Mačči kan dɣa d ayen di liser, d ayen yelhan, d abrid igerrzen, yufa uguren, yufa tilufa, yufa lmaṣaib, yufa lmacakil السياسية وغيرها إلى آخره. Daymen di lmuqaddima, ad d-nini lḥayat neɣ tudert n Sidi Ɛli teɛmer, teččur d leḥdat, teččur d wayen yelhan, d wayen n diri, ayen issefraḥen, ayen isseqraḥen, ayen teččur d lintiṣar, daɣ tesɛa lhazima, illa wanda yenتصر, illa wanda yenhazem, illa wanda yefreḥ, illa wanda yeqreḥ, إلى آخره. Wa din daymen f Sidi Ɛli, netta s yiwen si 10 i ibeccer Nnbi صلى الله عليه وسلم s lǧennet. من أحد العشرة الذي المشهود لهم بالجنة. Wagi aytmaten d yiwen lxir d ameqqran. Imaginit kan akka, yeɛni, ad tafeḍ yiwen mazal-it i ddunit u yeẓra belli ad ikcem lǧennet. Sûr. D lxir d ameqqran. Tura nekkni di ccek, ad iṣṣer Rebbi tameddit, d aya kan. Ixdem, azzel, ẓẓal, uẓum, wakken-nni, dɛu Rebbi ad iǧɛel Rebbi tameddit-ik tgerrez. Tameddit, yeɛni tameddit, lxatima, ad tili d lxatima yelhan. لذلك نسأل الله الثبات. U Rebbi ibeccer-aɣ-d di surat Ibrahim, si l'aya 24 mi l'aya 27, inna-d: ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة، يعني لا إله إلا الله، akken d-yenna Ibn Ɛebbas, كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. Meɛna yeṭṭfen di ttejra-agi, لا إله إلا الله-agi yeslek. Almi d-yenna: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Ma d wiyaḍ, ربي يهديهم جميعا ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. Sidi Ɛli كرم الله وجهه, ibeccer-it Nnbi صلى الله عليه وسلم s lǧennet, am akken ibeccer wiyaḍ di 10 yid-sen, Abu Bakr Ṣṣeddiq, Ɛumer ben Lxeṭṭab, Ɛuthman ben Ɛeffan, Ɛli كرم الله وجهه, Ṭelḥa, Zubayr, Saɛd ben Abi Waqqas, إلى آخره. Wigad-agi merra ibeccer-iten, issefreḥ-iten Nnbi ucbiḥ صلى الله عليه وسلم s lǧennet. Daɣ ad nẓer di ttarix n Sidi Ɛli, d lɛalem meɛruf, d lɛalem, d amedyaz, d amussnaw, d aḥeddad n wawal. Nekni Leqbayel, ma akin lfan ihedder taqbaylit, akin d aḥeddad n wawal. D aḥeddad n wawal, yesɛa ṣṣwab, yesɛa lmizan, ihedder tirrugza, إلى آخره. Yesɛa ṣṣifat n yergazen, yesɛa les valeurs, yesɛa les principes di lḥayat-is, إلى آخره. وكذلك خطيب، خطيب مفوه، معروف أنه خطيب، mi ara d-yehder netta ad yexṭeb, yeɛni qqaren-ak lmenber yertej lahu, xaṭer yefka-as Rebbi, yeɛni yiwet lḥikma, yiwen n ṣṣwab, d ayen d leɛǧeb. وكذلك di lxatima n lmuqeddima ad d-iniɣ irzeq-it Ṛebbi daɣ cci n ccerf d ameqqran. D acu-t? D netta d aḍeggal seg iḍeggalen n Nnbi صلى الله عليه وسلم. نال شرف مصاهرة النبي صلى الله عليه وسلم. D aḍeggal-is, ixḍeb ar ɣur-s yelli-s Faṭima Zahra, ريحانة النبي صلى الله عليه وسلم, ɛzizet fell-as aṭas. Ɛzizet fell-as, f Nnbi عليه الصلاة والسلام, yefka-yas, yeɛni d tameṭṭut n Sidi Ɛli, كرم الله وجهه, irzeq-it Ṛebbi s dderya yid-s, Lḥasan d Lḥusayn, meɛruf, Sidi Ɛli d baba-s n Lḥasan akked Lḥusayn. Nekni ass-agi, lḥemdullah, ass-agi tmurt n Lezzayer, acḥal n yemdanen i isemman arraw-nsen Ḥsen d Lḥusin. U tagi tesɛa ddalala ɛmiqa, ddalala ɛmiqa, nekni ṣṣuḥaba merra-nneɣ. Ulac ttemyiz, akken ma llan wigad yumnen s Nnbi صلى الله عليه وسلم, iṛebba-ten-id netta, nḥemmel-iten, ad ten-nettqadar, nefka-yasen azal, nettsemmi s yismawen-nsen, nettsemmi Bubekr, nettsemmi Ɛumar, nettsemmi Ɛutman, nettsemmi Ɛli, nettsemmi Ḥasan, Lḥasan, Lḥusayn, daɣ yesɛa, daɣ yefka-as Ṛebbi yelli-s, ta isem-is Zayneb, tayeḍ isem-is Umm Keltum, wigad-agi d arraw n Sidi Ɛli ɣer Faṭima, yesɛa arraw-is wiyaḍ ar tlawin tiyaḍ. Tagi d lmuqeddima. Tura nebdu nnuqṭa tamezwarut, ad d-nemmeslay awalen f نسبه وكنيته. Nnasab, yeɛni lǧedra n Nnbi صلى الله عليه وسلم, la filiation-ines. Netta isem Ɛli ben Abi Ṭalib, baba-s isem-is ben Abi Ṭalib, ben Ɛebd Lmuṭṭalib, Ɛebd Lmuṭṭalib ben Hacim ben Ɛebd Manaf ben Qusay إلى آخره, ben Murra ben Kaɛb ben Lu'ay, alamma yewweḍ Ibnu Kinana. Ibnu Kinana. لذلك الأرض-nni سمي، تعرف الآن أرض الكنانة. طيب, yemma-s isem-is Faṭima bint Asad bnu Hacim, u nettat daɣ yefka-as Ṛebbi ccerf n Lislam, tekcem Lislam, tumen s Lislam, u kadalik yefka-as Ṛebbi ccerf n lhijra, thujer si Lmadina, si Mekka Lmukerrama إلى المدينة المنورة. Nnuqṭa tis snat, ثانيا إسلامه. Teẓram ay atmaten merra, asmi d-inzel Leqran f Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, imi t-ijɛel Ṛebbi d Nnabi d Ṛṛasul, win i yumnen d amezwaru s nnubuwa n Nnbi صلى الله عليه وسلم, yumen s Lislam, d tameṭṭut. Ad d-nemmeslay fell-as, ncallah, di ddurus i d-iteddun, yeɛni Ssiyida Xadija. Xadija bint Xuwaylid, d tameṭṭut n Nnbi عليه الصلاة والسلام. Yuɣal-d tameddit, teẓram lqissa, yuɣal-d si lɣar, ila di ɣar Ḥira, يخلو بنفسه، يخلو مع ربه، ويعبد ربه, iɛebbed Ṛebbi subḥanahu, yunzel-d fell-as Jibril, s laden n Ṛebbi, yewwi-yas-d layat timezwura di Leqran Lkarim. Imi s-yenna: "اقرأ", yenna-yas: "Ɣer", yenna-yas: "Ur ɣriɣ ara", "Ɣer, ur ɣriɣ ara." Mbeɛd tenzel-d layat timezwura: "اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم." Yuɣal tameddit mbeɛd s axxam-is, yenna-yas i tmeṭṭut-is: "زملوني، زملوني، لقد خشيت على نفسي." Yenna-yas: "Ɣummet-iyi, ɣummet-iyi, ugadeɣ f yiman-iw." Tameṭṭut-is, lḥemdullah, tbedd yid-s. Dɣa tagi d lmunasaba ad nfeṣṣel nnuqṭa-agi mbeɛd, ncallah. Amek yeɛni amdan mi ara yili di ṭṭiq, di ṭṭiq ad yettban urfiq. Yufa-tt ar tama-s, tenna-yas: "Ur ttaggad, والله لا يخزيك الله أبدا." D lmuḥal ad k-iḍeyyeɛ Ṛebbi subḥanahu, neɣ ad k-yeǧǧ gar iberdan, d lmuḥal. Mbeɛd tbeggen-as-d kra n ṣṣifat i yesɛa, ad t-id-necreḥ ncallah di dders lmunaseb, ad nemmeslay f Ssiyida Xadija رضي الله عنها. طيب, tagi مسألة متفق عليها. Anwa i yumnen d amezwaru s Lislam? D Xadija, d tameṭṭut, bint Xuwaylid. Mbeɛd, seg yergazen d Bubekr Ṣeddiq, seg warrac imecṭaḥ d wa, Ɛli كرم الله وجهه. Llan lɛulama d-yennan yesɛa 10 snin, llan lɛulama d-yennan yesɛa 9 snin, llan wigad d-yennan yesɛa aqel, xaṭer di lweqt-nni yewɛer ad teṭṭfeḍ, yeɛni, l'âge n umdan, ulac l'état civil, ulac akk lecɣal-agi am tura, walakin tagi tusa-d عن طريق المؤرخين بالسلسلة، بالسند, llan lɛulama d-yennan 9, llan d-yennan 10, llan wigad d-yennan aqel min 9. Lmuhim, d netta i d aqcic amenzu amecṭuḥ i yezwaren ɣer Lislam, i yumnen s Nnbi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم، نبيا ورسولا. U lɣarib ur iqqim ara cuhur neɣ acu. Lbiɛta tella ass n letniyen, deg wass n letniyen i d-iceggeɛ Ṛebbi Nnabi صلى الله عليه وسلم d ṛṛasul. Ass n ttlata yekcem Lislam Ɛli. Ur s-yenni ara rju efk-iyi aseggas. Tura ass-agi d inselmen, yasen kra tẓalleḍ akkin ar d imɣureḍ. Yerna jamais ad yeqbel ar d imɣureḍ. Tura ma ur yezwiǧ ara akkin ar tzewǧeḍ. Ma yezweǧ, ad k-yini ar d-afeɣ lxedma. Ma yufa lxedma, ad k-yini ar d-awiɣ la retraite. Yesɛa toujours ssebbat. U yeqqar nekk d ineslem, yeqqar nekk d ineslem. Walakin Sidi Ɛli, ass n letniyen, Nnabi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم yella d ṛṛasul, ass n ttlata, 24 saɛa, temtem bidun taraddud, icuhed لا إله إلا الله محمد رسول الله. Wagi d ccerf d ameqqran, ifka-yas-t Ṛebbi subḥanahu i Sidi Ɛli, كرم الله وجهه. Ṭayib a sidi, tura ad nuɣal ar nnuqṭa tis tlata, الأحاديث الواردة في فضله. Yeɛni, d acu-tent laḥadit i d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم, i d-ibeggnen azal neɣ lqima n Sidi Ɛli, كرم الله وجهه. Aṭas n laḥadit, xtareɣ-d ḥawali tmanya aḥadit. Lḥadit amezwaru, yenna-d deg-s Nnbi عليه الصلاة والسلام: إن الله أمرني بحب أربعة. Ṛebbi yumer-iyi-d ad ḥemmleɣ rebɛa. Yeɛni, Nnbi iḥemmel akk lumma, bla ccek. Walakin rebɛa-agi sɛan azal d ameqqran deg wul-is. D Ṛebbi i s-d-yefkan lamer. Anwi rebɛa? Ilik: وأخبرني أنه يحبهم. U Ṛebbi ixebber-d Nnbi عليه الصلاة والسلام, yenna-yas: ḥemmel-iten, nekkini ḥemmleɣ-ten. Dɣa nnan-as ṣṣaḥaba: سمهم لنا. Anwi wigad-agi ya Rasul Allah? Efk-d ismawen-nsen. Mbeɛd yenna-yas: علي منهم. Ibder-d Ɛli, yenna-yas: Sidi Ɛli seg-sen, Ɛli seg-sen. Wis sin, Abu Dharr Lɣifari, wis tlata, yiwen qqaren-as Lmeqdad, wayeḍ qqaren-as Selman, Selman Lfarisi. I sin-agi yiwen lḥadit wayeḍ, yenna-yas: سلمان منا آل البيت، سلمان منا, iger-it-id di tecḍaḍt, i s-neqqar s teqbaylit, di tecḍaḍt n آل البيت, yeɛni آل nnubuwa ntaɛ Nnabi صلى الله عليه وسلم. Lḥadit wis sin, yenna-d Nnbi عليه الصلاة والسلام: لا يحب عليا منافق ولا يبغضه مؤمن. Yenna-yak lɛebd yellan d amunafeq, jamais ad iḥemmel Sidi Ɛli. Ma d win yellan d lmumen, ad iḥemmel Sidi Ɛli. Tuɣal علامة من العلامات. Win ikerhen Sidi Ɛli, yesɛa ṣṣifa-agi, والعياذ بالله, صفة النفاق. Ma d win t-iḥemmlen, yesɛa صفة الإيمان. Wagi حديث صحيح. Amezwaru yessufeɣ-it-id Limam At-Tirmidhi, wis sin kadalika yessufeɣ-it-id Limam At-Tirmidhi. Wis tlata, yenna-d Nnbi عليه الصلاة والسلام f Sidi Ɛli, yenna-yas: ur k-iḥemmel siwa lmumen, daɣ ur k-ikerreh ara siwa lmunafeq. Yeɛni, iwekked-d d acu mi teslam tura, lḥadit-agi yessufeɣ-it-id Limam Aḥmed في مسنده. Lḥadit wis rebɛa, عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه وأرضاه, yenna-d di ɣezwat Tabuk, di lɣezwa n Tabuk, Nnbi عليه الصلاة والسلام yeǧǧa-t, yeǧǧa Sidi Ɛli, yenna-yas: keččini, riḥ ad tɛasseḍ di temdint arrac d tlawin, yeɛni ad iɛass akk, yeɛni tamdint merra. Ad yuɣal d lxalifa-ines di temdint. U Nnabi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم akked ṣṣuḥaba wiyaḍ ruḥen ɣer lɣezwa. Mbeɛd yenna-yas Sidi Ɛli, yenna-yas: تخلفني في النساء والصبيان يا رسول الله؟ D nekk ara teǧǧeḍ, yeɛni, d aɛessas, ad ɛasseɣ akk, yeɛni, tamdint merra? D acu i s-yenna Nnbi عليه الصلاة والسلام? Yenna-yas: أما ترضى أن تكون مني بمنزلة هارون من موسى؟ Ur tebɣiḍ ara ad tiliḍ ar ɣur-i am akken yella Harun ɣer Musa? Taqsiṭ n Musa ɣezzifet, imi yeǧǧa Harun, gma-s Harun, u netta d nnabi ayḍan, yeǧǧa-t d lxalifa-ines ɣef Bani Isṛayil, mi iruḥ Sidna Musa ɣer lmawɛid, ɣer lmiqat i yesɛa akked Ṛebbi subḥanu, bac ad d-inezzel fell-as Ṭṭawrat. D acu i yeǧǧa Musa deffir-s, d lxalifa-ines? Yeǧǧa Harun. Harun d nnabi, d gma-s u d nnabi. Yenna-yas Nnbi عليه الصلاة والسلام: ur terḍiḍ ara, ur teqbileḍ ara bac ad tiliḍ keččini ɣer ɣur-i, am akken yella Harun ɣer Musa. Ṭabɛan, cci-agi d ccerf d ameqqran, iqbel-it Sidi Ɛli كرم الله وجهه. Lḥadit-agi ṣṣeḥḥa, yessufeɣ-it-id Limam Lbuxari akked Limam Muslim. Lḥadit wis xemsa, عن سهل بن سعد, yenna-d Nnbi عليه الصلاة والسلام يوم خيبر, yeɛni di ɣezwat Xayber, yenna-yasen: لأعطين الراية غدا رجلا يفتح الله على يديه. Yenna-yas: azekka, ad fkeɣ rraya, lliwa, i yiwen n wergaz ad ifteḥ Ṛebbi Maṣer f ifassen-is. Yenna-yas tis snat, iḥemmel-it Ṛebbi, iḥemmel-it Nnbi صلى الله عليه وسلم. Yenna-yas daɣ, netta iḥemmel Ṛebbi, iḥemmel Nnbi. فبات الناس يدوكون أي يخوضون ويتحدثون. Imdanen merra i yeslan awal-agi, a heddren deg yiḍ, a s-qqaren yadra, anwa i yesɛan ccerf am wagi? Almi d ṣṣbeḥ, Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna-yas: ceggɛet ar Ɛli ben Abi Ṭaleb, d netta i d-yusan, yefka-yas rraya, ccerf rraya, irfed lliwa n yinselmen di lɣezwa-agi umi teslam. Tura ad nuɣal lḥadit wis setta, عن البراء بن عازب رضي الله عنه وأرضاه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم، yenna-k: كنا مع رسول الله عليه الصلاة والسلام في سفر. Nella ninag, yeɛni di ssfer, yenna-ak mbeɛd nesteɛfa deg yiwen n wasif, mbeɛd Nnbi عليه الصلاة والسلام issawel, yenna-as i ṣṣuḥaba: ad aɣ-ssiwlet, الصلاة جامعة, yeɛni ad tẓallem. Asmi d-iwḍen, yeɛni bac ad ẓallen, iẓalla, iẓul yes-sen ṭhur Nnbi عليه الصلاة والسلام. Mbeɛd, iṭṭef Sidi Ɛli seg ufus-is, yenna-yas, d acu s-yenna? ألستم تعلمون أني أولى بالمؤمنين من أنفسهم؟ Yeɛni d netta i d lwali ɣef yinselmen merra, akter lwilaya-nsen f yiman-nsen. Yeɛni d Nnbi عليه الصلاة والسلام. Daɣ iɛawed-asen aseqsi wayeḍ, yenna-yasen: ألستم تعلمون أني أولى بكل مؤمن من نفسه؟ Yeɛni Nnbi عليه الصلاة والسلام yezwar akk imdanen, mkul yiwen yezwar-it ɣef yiman-is. Yesɛa lwilaya ɣef yiman-is akter i tt-yesɛa netta ɣef yiman-is. قالوا بلى. Nnan-as: نعم. Mbeɛd Nnbi عليه الصلاة والسلام iṭṭef deg ufus n Sidi Ɛli, yenna-yas: من كنت مولاه فعلي مولاه. Ifka-yas lmaqam ɛlay bzaf bzaf, yenna-yas: اللهم وال من والاه وعاد من عاداه. Yeɛni a Ṛebbi nṣer win inṣren Sidi Ɛli, a Ṛebbi xdel neɣ ɛadi win ixedmen taɛdawt i Ɛli كرم الله وجهه. Mbeɛd Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab, asmi d-imugger Sidi Ɛli, d acu s-yenna? Yenna-yas: هنيئا يا ابن أبي طالب. Yeɛni yenna-yas: mebruk, ihenna-t, ihenna-t s lemqam-agi ɛlayen i yefka Nnbi عليه الصلاة والسلام i Ɛli رضي الله عنه وأرضاه. Lḥadit wis sebɛa, yiwen wass Nnbi عليه الصلاة والسلام ijmeɛ-d, yeɛni netta Ɛli akked Faṭima, yeɛni yelli-s Faṭima Zahra, akked Lḥasen akked Lḥuseyn, mbeɛd yeɣra-yasen-d l'aya lqur'aniya i d-yusan di surat Leḥzab, l'aya 33: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Wagi d lemqam ɛlayen d ameqqran, ncallah ad nemmeslay fell-as, s izen n Ṛebbi, di dders wayeḍ i d-yusan di fiqh ssunna, mi ara d-nemmeslay ɣef lxulafa al-arbaɛa, lmanaqib-nsen timeqqranin, lmabadi ddusturiya i ɣ-d-xedmen, ṣṣifat-nsen timeqqranin, ad nefk ttefṣil di nnuqṭa-agi, in ca Allahu taɛala. Lḥadit wis tmanya aneggaru, yiwen wass, Nnabi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, yenna-yas-d Sidi Ɛli كرم الله وجهه, baɛd ma yexdem lmu'axat gar lmuhajirin wal-anṣar. Mkul yiwen uṣeḥbi yefka-as aṣeḥbi wayeḍ, yexdem, yeẓḍa tagmat gar-asen. Yeqqim-d Sidi Ɛli weḥd-s. Dɣa yusa-d ar ɣur-s yettru. Yenna-yas: يا رسول الله، آخيت بين صحابتك. Mkul aṣeḥbi tewwiḍ-as-d gma-s, txedmeḍ, tezdiḍ lxir gar-asen. Nekkini teǧǧiḍ-iyi weḥd-i. D acu i s-yenna Nnbi عليه الصلاة والسلام? Yenna-yas: أنت أخي في الدنيا والآخرة. Yefka-yas daɣen Nnbi عليه الصلاة والسلام lfeḍl d ameqqran, yenna-yas: kečč d gma, ama di ddunit, ama di laxert. Lḥadit iṣeḥḥa, yessufeɣ-it-id Limamu At-Tirmidi. Nnuqṭa tis rebɛa, ad d-nebgen cwiya baɛḍ ṣṣifat n Sidi Ɛli كرم الله وجهه. Ṣṣifat waṭas i yellan ɛla kulli ḥal, walakin, am akken qqaren, weɛrent snat temsal. Mi ara ak-yini yiwen, hḍer-d f win yesɛan ṣṣifat yelhan aṭas, neɣ ak-yini hḍer-d f yiwen ur yesɛi ḥetta ṣṣifa yelhan. Dagi muckila, dagi muckila. Ma d lɛebd ur nesɛi ṣṣifa yelhan, yeɛni yiwen lxuluq yelha ur t-yesɛi ara, Lukan ak-inin mmeslay-d fell-as, ad k-ɛerqent. D acu ad d-tiniḍ? Ad tɛugneḍ. Ulac. Ad tɛerqeḍ, ad teskiddbeḍ, ur iǧuz ara lekdeb. Ad tɛugneḍ, ad tɛerqeḍ. Yewɛer ak-inin mmeslay-d fell flani, netta acu yesɛa n wayen yelhan. Walakin daɣ yewɛer mi ara ak-inin mmeslay-d f yiwen yesɛan aṭas n ṣṣifat yelhan. أجد نفسي في حرج bac ad mmeslayeɣ f yiwen am Sidi Ɛli, كرم الله وجهه. ولكن ما لا يدرك كله لا يترك جله. Ad d-fkeɣ بعض الصفات. Ṣṣifa tameqqrant tessnem-tt merra, asmi ihujer Nnbi صلى الله عليه وسلم si Mekka ɣer Lmadina. Wi yeǧǧa d ilemẓi deg umkan-is. Llan sin lumuṛ d imeqqranen ad d-nemmeslay fell-asen. Lameṛ amezwaru, amek yeɛni iḍeḥḥa s tnefsit-is, s ṛṛuḥ-is, imi yeṭṭes deg umkan n Nnbi عليه الصلاة والسلام, yeqqim deg umkan-is, u nekni neḥṣa merra, Qurayc, iɛdawen n Ṛebbi merra, lkuffar-nni, sɛan nniya u heggan iman-nsen, swejden bac ad nɣen Nnbi عليه الصلاة والسلام. Lmeɛna-is, Sidi Ɛli, imi yeqqim deg umkan n Nnbi عليه الصلاة والسلام, iɛerreḍ iman-is i lxaṭer, iwwi iman-is ɣer lxaṭer, ɣer lkarita, izmer netta ad t-nɣen deg umkan-is. Ama nɣan-t bla ma ẓran, atan yemmut, neɣ ma yella ṭṭfen-t deg umkan-is, ad s-inin ṣafi keččini, tebɣiḍ ad tefduḍ s ṛṛuḥ-ik, dɣa d tinna i d ssebba bac ad d-rren ttaṛ, u ad t-nɣen bla ccek. Tagi d tamezwarut. U ɣas meẓẓi di leɛmer, cab, meẓẓi di leɛmer, walakin yefka-as Ṛebbi lkuraj, yefka-as Ṛebbi ṛṛuḥ n ttaḍḥiya bac ad isebbel iman-is ɣef laǧal n Nnabi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. Tamsalt tis snat, iǧǧa-yas mahemma, yesɛa une mission. D acu la mission-ines? Bac ad yerr lamanat. Almi yesɛa deg-s ttiqa Nnbi عليه الصلاة والسلام, i s-yeǧǧa lamanat n lɣaci, n yemdanen, inna-yas: nekkini mi hujreɣ, keččini err lamanat i yemdanen. Xaṭer lkuffar ɣas ad ttḥaraben Nnbi عليه الصلاة والسلام, walakin ẓran belli netta d bu tidet. Ẓran belli semman-as Lamin, الصادق الأمين. Ittmeslay tidet, yerna yesɛa lamana. Ur ittaker ara lamanat neɣ lwada'iɛ i s-ǧǧan i yimdanen. Ɣas ad ttḥaraben, walakin sɛan ttiqa deg-s, u lmahemma-agi, la mission-agi, umi tt-yeǧǧa Nnbi عليه الصلاة والسلام, iǧǧa-yas i Ɛli كرم الله وجهه. Ad nawi daɣ ṣṣifa tayeḍ neɣ lmewqif wayeḍ. Yiwen wass, yuɣal-d Nnbi عليه الصلاة والسلام s axxam-is tameddit. Ila d afellaḥ, iruḥ ixeddem di tezdayin n ttmer, di Lmadina Lmunewwara, ixeddem di tezdayin n ttmer, deg yiwen, yeɛni, si ssukkan, seg imezdaɣ n Lmadina. Tameddit, yefka-yas lajer-is, d acu d la paie-is yefka? Yefka-yas timẓin. Ur ttxelliṣen ara s wedrim, adrim qlil di lweqt-nni. Yewwi-d timẓin-nni s axxam-is, yusa-d yeɛya, إلى آخره. Mbeɛd, taṣebḥit-nni tekker Faṭima, tameṭṭut-is Faṭima Zahra, tesseww-d cwiya si temẓin-nni, texdem-d, yeɛni, imi tent-teẓḍa akkenni, tesseww-d cwiya n lqut, almi yewwa lqut-nni, isṭebṭeb-d yiwen i tewwurt. Anwa i d-isṭebṭben? Yiwen d lmiskin, d lfaqir. Ini-as: anwa deffir tewwurt? Ini-as: nekk d lmiskin, ass kamel aql-i lluẓeɣ, mmuteɣ si llaẓ. Dɣa yefka, ini-as: awi-d lqut-nni, yefka-yas-t. Almi d-yewjed, yefka-yas-t. Mbeɛd tesseww-d daɣ cwiṭ wayeḍ, almi d-yewjed, yusa-d yiwen d lyatim, d awujil. Amezwaru d lfaqir, d lmiskin, wis sin d awujil, almi d-yewjed, yefka-yas-t i Sidi Ɛli. Mbeɛd tesseww-d aneggaru, yeqqim-d cwiṭ n temẓin-nni, tesseww-it-id, almi d-yewjed lqut-nni bac ad tefk i urgaz-is akked warraw-is, isṭebṭeb-d wayeḍ. Anwa? D yiwen d lasir, d ameḥbus, iffeɣ-d, yerna d lmucrik. D lmucrik ay atmaten, mačči d ineslem. D lɛebd irran acrik i Ṛebbi. Walakin imi yelluẓ, Sidi Ɛli acu yefka-yas cwiṭ lqut-nni i d-yeggran, dɣa d tagi d ssebba imi d-nzel layat di surat Linsan, si laya tis 8 almi d laya tis 12. Di lmunasaba-agi d-nzelent layat-agi ɣef Sidi Ɛli, كرم الله وجهه, Ṛebbi yeḥka-d بالتفصيل, yenna-d: ويطعمون الطعام. Ya Sidi Ɛli akk d tmeṭṭut-is, ويطعمون الطعام على حبه. Ḥwaǧen-t, lluẓen même nitni, ur izad ara fell-asen. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا, lɛebd lfaqir amezwaru i d-yusan, ويتيما, d agujil wis sin, وأسيرا, d ameḥbus. Ur bɣin ara ayen nniḍen, bɣan kan yiwet lḥaǧa ɣer Sidi Ṛebbi, akken d-iḥka Ṛebbi di Lqur'an Lkarim: إنما نطعمكم لوجه الله. Nefka-yawen lqut-agi, ṭṭɛam-agi, i wudem n Ṛebbi, لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Ur nebɣi ara ad d-tinim akk ad aɣ-d-tcekrem, nebɣa kan Ṛebbi ad yeqbel ṣṣadaqa-agi nefka i wudem-is. Yiwen wass ay atmaten, tella tmacahut tayeḍ. Yiwen uṣeḥbi jalil, d aṣeḥbi, qbel ad yemmet, mi tekkat sekrat lmut, qqaren-ak lmut tettak rraḥa, yenna-d yiwen n wawal, acu d-yenna? Yenna-yas: ليته كان جديدا, a lukan d ajdid. Mbeɛd tewwet-it sekrat lmut tayeḍ, tserreḥ-as, yenna-d awal wayeḍ, yenna-yas: ليته كان بعيدا, a lukan yebɛed. Mbeɛd tɛawed-as sekrat lmut, mbeɛd tserreḥ-as, yenna-d awal wis tlata, yenna-yas: ليته كان كاملا, a lukan yennekmal. Mbeɛd yemmut. Tura lukan d-yuɣal ar ddunit, ad t-steqsin ṣṣuḥaba, a sidi leflan, acu lmeɛna-is, a lukan d ajdid, a lukan yebɛed, a lukan yennekmal, walakin yemmut. Ruḥen ar Nnbi صلى الله عليه وسلم, steqsan-t, nnan-as: leflani كان يحتضر, yeɛni yettmettat, yeǧǧa-yaɣ-d tlata imeslayen ur nefhim ara lmeɛna-nsen, lmeqṣud-nsen. Asmi s-d-ḥkan, ifesser-asen-d Nnbi صلى الله عليه وسلم. Yenna-yas: amexluq-nni, lɛebd lmumen-nni, asmi tewwet sekrat lmut, lmalayka werrant-as-d lqeṣr d ameqqran di lǧennet. Lqeṣr d ameqqran di lǧennet. Dɣa netta yenna-yas i lmalayka: d acu xedmeɣ bac ay tefkem lqeṣr am wagi di lǧennet? Mbeɛd nnan-as lmalayka, nnan-as: di ddunit, imi tettɛaceḍ di ddunit, yenna-yas, yusa-d ɣur-k yiwen d lfaqir, d igellil, tesɛiḍ sin n llebsat neɣ d iqendyar, yiwen n llebsa d aqdim, yiwen d ajdid. Netta yefka-yas aqdim, am akken nxeddem akk nekni, lketṛa deg-neɣ, ad d-yas ugellil, ad s-yini i temɣart-ik: awi-d kan aqdim-nni, awi-d kan abernus aqdim, aqendur aqdim, lfista taqdimt. Dɣa yefka-yas aqdim. Ɛla ǧal llebsa taqdimt, Ṛebbi yefka-yas lqeṣr d ameqqran di lǧennet. Yenna-yas: neɣ a lukan ẓriɣ akka, yenna-yas: ليته كان جديدا. A lukan ẓriɣ akka ara teffeɣ, ad fkeɣ ajdid-nni ffreɣ, mačči d aqdim-nni i fkiɣ. Ma d awal wis sin, ليته كان بعيدا, winna iɛedda-d umexluq-agi ɣef yiwen meɛṭub, yeɛni meclul, ur ileḥḥu ara ɣef yiḍarren-is. Dɣa winna yenna-yas: a leflani, wudem n Ṛebbi, rfed-iyi ɣef tuyat-ik bac ad ẓẓalleɣ deffir Nnbi صلى الله عليه وسلم. Zik ulac la traktur, la camion, la ṭumubil, la walu. Winna irfed-it, walakin lǧameɛ n Nnbi عليه الصلاة والسلام yeqreb, ur yebɛid ara aṭas. Ɣef laǧal-nni mi yexdem ccɣel-agi, daɣ fkan-as leqṣer d ameqqran di lǧennet, yenna-yasen: acu xedmeɣ? Nnan-as: lɛebd-nni i trefdeḍ f uɛrur-ik, f tuyat-ik, bac ad tessiwḍeḍ ad iẓẓal deffir Nnbi عليه الصلاة والسلام. Yenna-yas: a lukan yebɛed, yessirim a lukan lǧameɛ-nni yebɛed, akken i yebɛed i yesɛu lajer akter. Ma d awal aneggaru, lukan yennekmal, winna daɣ d aɣrum, yefka-yas nnefṣ n weɣrum, mačči complet, yefka-yas kan nnefṣ, taḥdert kan n weɣrum, neɣ nnefṣ n teḥbult n weɣrum. Mbeɛd daɣ f lxir-agi i yexdem, Ṛebbi yefka-yas lajer d ameqqran, leqṣer d ameqqran, yenna-yas: a lukan ẓriɣ akka, ad fkeɣ ad yennekmal, ليته كان كاملا, a lukan yennekmal. Imi d-wwiɣ aytmaten lḥadit-agi bac ad nẓer Ṛebbi subḥanahu ṣaḥib lfeḍl lɛaḍim. Ad txedmeḍ cwiṭ, ad k-yefk Ṛebbi lajer d ameqqran, walakin Sidi Ɛli la yeḥrec, yessen leṣlaḥ-is, almi yexdem acu mi teslam, Ṛebbi yenzel-d fell-as layat ara yeqqimen ad tent-qqaren yinselmen alamma tenger ddunit. Lmewqif wayeḍ, yenna-d Sidi Ɛli كرم الله وجهه, yenna-k: iceggeɛ-iyi Nnbi صلى الله عليه وسلم ɣer Lyamen, netta d amecṭuḥ, meẓẓi, jeune, iceggeɛ-it bac ad yuɣal juge, qaḍi fell-asen. Mbeɛd, yenna-yas: ya رسول الله, nekk aql-i meẓẓiyeɣ, ur ssineɣ ara, yeɛni. Mbeɛd Nnbi عليه الصلاة والسلام iwet-it s idmaren-is akken i d-yerwa Sidi Ɛli بنفسه, الحديث الذي أخرجه الإمام الحاكم. Yenna-yak: iwet-iyi akka s idmaren-iw, yenna-d, yedɛa Ṛebbi, yenna-yas: اللهم اهد قلبه, a Ṛebbi hdu ul-is, وثبت لسانه, tebbet iles-is f lḥeqq. Mbeɛd yenna-d netta, Sidi Ɛli: فوالذي فلق الحبة ما شككت في قضاء بين اثنين." Ini-ak Ṛebbi yefka-yi ṣṣwab, yefka-yi leɛqel d lmeɛqul, itbet-iyi Ṛebbi f lḥeqq, jamais fṣileɣ neɣ ḥekmeɣ ger sin, u ikcem-iyi ccekk. Yeɛni iwefeq-it Ṛebbi subḥanu daimen bac ad yili ɛadil. Sidna Ɛumer رضي الله عنه, acu d-yenna? كان يتعوذ بالله من معضلة ليس فيها أبو الحسن. Mi d-tusa yiwet n taluft, muckila, un problème neɣ un conflit, ma ulac Sidi Ɛli dinna, ur yeḥḍir ara, dɣa Ɛumer ad yettagad, ad s-yeqqar: "أعوذ بالله, a Ṛebbi ṣṣer, a Ṛebbi ṣṣer." Ayɣer? Ma yella Sidi Ɛli ur yettagad ara. Ayɣer ur yettagad ara? Axaṭer yefka-yas Ṛebbi lqudra ɛla lqaḍa. Juge, yesṭebbiq lɛadala, inṭeq s ṣṣwab, inṭeq s lḥeqq, Allah ibarek. Wagi d awal n Sidna Ɛumer, ومن هو سيدنا عمر في فهمه وعدله وقضائه. Daɣ أخرج ابن عساكر عن ابن مسعود, d acu d-yenna Ibn Mesɛud? Ini-ak: "أفرض أهل المدينة وأقضاها علي بن أبي طالب." D acu lmeɛna-is? Ulac wi yessnen lfara'iḍ, amek ara yebḍu l'héritage, ɛilm lfara'iḍ, am netta di Lmadina. Ula qqaren s waytmaten, nniɣ-awen-d yiwen wass lḥadit n Nnbi عليه الصلاة والسلام, yenna-d: "وأعلمهم بالفرائض زيد بن ثابت." Zayd bnu Thabit, netta c'est le pôle ameqqran, c'est le top, yewweḍ ɣer lqimma. Wagi Zayd bnu Thabit. Walakin Ibn Mesɛud ihder-d fi Lmadina Lmunawwara. Fi Lmadina Lmunawwara, yenna-ak ulac wi yessnen bac ad yebḍu lmawarit, ttrikat ɣef yemdanen am Sidi Ɛli, ulac daɣ wi izemren ad iṭebbeq lɛadala, ad yili qaḍi am Sidi Ɛli. Wagi d awal n Ibn Mesɛud. Dɣa teḍra yiwen wass di Lkufa, Sidi Ɛli, netta imir d Amir Lmuminin, d lxalifa, yiwen wass ay ileḥḥu ɣer lǧameɛ, Mesjed Lkufa, temmuger-it-id yiwet n tmeṭṭut. Tenna-yas: "Yemmut urgaz-iw." Tefka-yas lefriḍa, question, su'al. Tenna-yas: "Yemmut urgaz-iw, yeǧǧa-yi-d nekkini, yeǧǧa-d baba-s, yeǧǧa-d yemma-s, yeǧǧa-d snat yessi-s. Awi-d nnuṭir i tebɣiḍ, neɣ win yessnen ccariɛa, neɣ un juriste." Tefka-s ssu'al-agi. Ad k-yini efk-iyi tawreqt d ustilo, ad xemmemeɣ, ad waliɣ. Walakin Sidi Ɛli, cwiṭ kan yuli ɣer lmenbar, direct. Temtem ixdem les calculs. Amek les calculs? Teffeɣ-d yiwet lqaḍiya, siwa les mathématiciens imeqqranen i s-izemren. Tameqqrant, ah? Ixemmem, yenna-yas tameṭṭut-is, tameṭṭut-agi ad tawi un huitième, tis tmanya. Xemmemet kan ṣḥab les maths, un huitième. Yemma-s ad tawi un sixième, tis setta. Baba-s ad yawi tis setta. Yessi-s ad awint tulutayn, deux tiers. Acḥal ad d-teffeɣ ay atmaten? Su'al. وراهم صحاب الباك، وراهم؟ Un sixième, un huitième, un sixième, un sixième, deux tiers. Tagi, أصل المسألة بلغة الميراث 24، neɣ بلغة الكسور توحيد المقامات 24، والمقام amecṭuḥ يقبل القسمة على جميع الكسور بلا فاصلة أو كسر. Mbeɛd asmi yejmeɛ un huitième si 24 acḥal? Tlata. Un sixième si 24 acḥal? Rebɛa. Un sixième si 24 acḥal? Yemma-s akked baba-s. Rebɛa. Deux tiers si 24, 16. Tlata i rebɛa, sebɛa. I rebɛa, 11. I 16, 27. Tella 24, tuɣal ar 27. D acu yeḍran dagi لغة الميراث؟ عالت المسألة من 24 إلى 27. Yerna seg wass-nni ur tuɣal ad tali. Tagi daɣ مسألة أخرى عميقة جدا لا يتسع المقام لشرحها. Mbeɛd, mi tewret tmeṭṭut tis tmanya si 24, tlata. I ma tuɣal lmes'ala ɣer 27, ad tuɣal ad tewret tlata si 27. Tlata si 27, acu acḥal? Tuɣal un neuvième, mačči un huitième, tuɣal un neuvième. Mbeɛd Sidi Ɛli, yakk tamsalt-agi d-ḥkiɣ, yenna-tt-id di lmenber, di lxuṭba tamezwarut. Acu s-yenna? Nettat kan i ifehmen d'ailleurs, ur fhimen ara. Siwa win ifehmen, yeɛni win yefka Rebbi lefhama tameqqrant. Yenna-yas: "الحمد لله الذي", akka yebda lxuṭbatin, am Ccix Racid ma yebda lxuṭbatin, swaswa. Yenna-yas: "الحمد لله الذي يحكم بالحق قطعا ويجزي كل نفس بما تسعى وإليه المآل والرجعى وصار ثمن الزوجة تسعا." Allah ya Rebbi, Allah. Deg igenni, gar igenni d tmurt. وصار ثمنها تسعة. Meɛna kemmini, normalement, twerteḍ un huitième, tis tmanya, 3 si 24, imi tuɣal ar 27, 3 si 27, 9, mačči thumun. Wagi d Sidi Ɛli كرم الله وجهه. Tura, nezmer ad d-nini di lxatima, neɣ qbel lxatima, yiwen wass, Nnabi عليه الصلاة والسلام, di lǧanaza, iruḥ ad inṭel yiwen, yesteqsa Nnabi عليه الصلاة والسلام, axaṭer yesɛa ddin, liddat, tajmaɛt lxir iwɛer, mi ara yenṭel yiwen, ilaq ad testeqsayem, hal tara musal neɣ mačči musal? U normalement, عند غياب ولي الأمر, d lwarata-ines, d arraw-is neɣ d atmaten-is, akina leflani, a ǧmaɛa, ma n wis ittalasen ad d-yenṭeq. Ma yella yessetḥa ad d-iruḥ s axxam, ad d-yini weḥd-neɣ. Aywa. Asmi s Nnabi عليه الصلاة والسلام, inṭeqen-d ṣṣuḥaba, yenna-yas yettwalas dinaran, sin, yeɛni, dinaran, طبعا, lqima n wass-a ɣlayit. Wara ixellṣen, inṭeq-d Sidi Ɛli, yenna-yas: يا رسول الله، هما علي برئ منهما. D nekk ara ixellṣen la dette-ines, u netta bari. Mbeɛd Nnbi عليه الصلاة والسلام yefka-yas ddeɛwa lxir, yenna-yas: جزاك الله خيرا، فك الله رهانك كما فككت رهان أخيك، إنه ليس من ميت إلا وهو مرتهن بدينه، ومن فك رهان ميت فك الله رهانه يوم القيامة. Lḥadit yesɛa azal d ameqqran. Yefka-yas ddeɛwa lxir lɛebd ila lmusalen, am lmuqeyyad ila حديث آخر، ila الميت نفسه، yeɛni, tettewcud, yeɛni am akken tettewqeyyed, tettewqeyyed. Wara s-ikksen lqid-nni, ma yettewxelleṣ ddin-nni fell-as. Mbeɛd ṣṣuḥaba acu s-nnan? Nnan-as: هذا لعلي خاصة أو للمسلمين عامة؟ Ayen d-tenniḍ akka, i Sidi Ɛli weḥd-s neɣ i inselmen merra? Lḥemdullah, Nnbi عليه الصلاة والسلام yefka-d lbucra, yenna-yas: بل للمسلمين عامة. A win ara yekksen ddin, ara ixellṣen ddin n win ay yemmuten ur yezmir ad t-ixelleṣ i tudert-is, ama sseɛd-is yettraǧu lxir d ameqqran di laxert. Daɣ Sidi Ɛli yesɛa ṣṣifa nniḍen meqqret aṭas, كان خبيرا بالقرآن الكريم. Yiwen wass acu d-yenna netta? Yenna-d: والله ما نزلت آية, yeggul-ak ma tenzel-d yiwet n laya, إلا وقد علمت فيما نزلت وأين نزلت وعلى من نزلت. Yenna-yas: wellah ar mkul laya i d-inzel Rebbi subḥanahu ɣef Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, ẓriɣ anda d-tenzel, les circonstances, ḍḍuruf, ẓriɣ acu d wamkan, ẓriɣ fi d-tenzel, إلى آخره. Mbeɛd yenna-d netta: إن ربي وهب لي قلبا عقولا ولسانا طلقا. Yenna-k Rebbi yefka-yi-d ul iɛeqlen, ifehmen, iḥefḍen, akked iles ṭelq. Meɛna yejɛel Rebbi yettazzal s wayen lɛali, iḥeffeḍ, ay yenṭeq s wayen lɛali. U netta yeḥfeḍ daɣ f ssuna Nnbi عليه الصلاة والسلام, yerwa-yaɣ-id عند جمهرة المحدثين 586 ḥadit ṣaḥiḥ i d-yerwa Sidi Ɛli ɣef Nnabi صلى الله عليه وسلم. Tirugza-is, ccajaɛa-ines, yecca-d lɣazawat akked Nnbi عليه الصلاة والسلام, غزوة بدر الكبرى، غزوة أحد، غزوة خيبر، إلى آخره. Yesɛa ccajaɛa tameqqrant. Mbeɛd تمت بيعته, yuɣal d lxalifa f yinselmen. Mbeɛd imi yemmut Sidna Ɛetman, رضي الله عنه وأرضاه, yemmut am ass-a, azekka-nni mubacaratan, بويع خليفة المسلمين, lxalifa wis rebɛa, الإمام علي كرم الله وجهه. Ma d lmut-is, للأسف الشديد, axaṭer di lḥayat-is yesɛa aṭas n lmacakil. Ffɣen-as kra n yemdanen, ffɣen-as i ṭṭaɛa-ines, iḥureb-iten, yeḍra uxeṣṣar d ameqqran. Tura mi d-nniɣ awal-agi, aytmaten, mi ara nɣer ḥayat ṣṣaḥaba, mačči bac نجرحوا فيهم أبدا، يكون عندنا قراءة اعتبار واستنباط للحكم واستنباط للدروس. Lweqt ur yesmiḥ ara bac ad nefk kra n ttafaṣil, ad d-asent i dders wayeḍ, إن شاء الله تعالى. Mbeɛd netta, للأسف الشديد, i wi t-yenɣan, qqaren-as yiwen Ibn Muljam, yiwen d aɛdaw n Rebbi, d netta yeɣder Sidi Ɛli, yenɣa-t, فمات شهيدا ودفن بالكوفة ليلا. Tura netta iɛac, عند بعض العلماء, iɛac 63 سنة, i iɛac leɛmer-is, wigad d-yennan mačči 63, 64 سنة. Tura di lxatima, ay atmaten, خامسا, ad d-nemmeslay cwiya بعض الحكم neɣ أقوال n Sidi Ɛli كرم الله وجهه. Aṭas i yellan. Sidi Ɛli, ma akka d-nniɣ di lbidaya, d aḥeddad n wawal, isenṭeq-it Rebbi s lḥikma, s ṣṣwab, s lmizan, d leɛǧeb, mačči d yiwet, mačči d snat. Ad d-xtireɣ بعض الحكم. Lḥikma tamezwarut, Yenna-d Sidi Ɛli: حصنوا أموالكم بالزكاة وادفعوا أموال البلاء بالدعاء. Yenna-k a win yebɣan ad yeḥrez cci-is, trika-is, s wacu ad tt-yeḥrez, ad tt-iprotiji, s wacu? S zzakat. Ad isuffeɣ zzakat, Ṛebbi ad s-yeḥrez, wa s-isnerni lxir-is neɣ trika-is. Daɣ yenna-k defɛet amwaj lbala, lmaṣaib, s wacu? S dduɛa. Yenna-d awal wayeḍ, yenna-d mi ara teḍru fell-ak lmuṣiba, ixi qqaren Leqbayel zik, qqaren-ak ma d-yeɣli Ṛebbi, ad d-iseɣḍel Ṛebbi lmuṣiba ɣef umdan neɣ ɣef twacult, ad tafeḍ imawlan, yiwen yeṣber, wayeḍ yeqber. Yak akka? Win akken yumen s Ṛebbi yeṣber, ma d wayeḍ yeqber. Sidi Ɛli acu ɣ-d-yenna تقريبا في هذا الموضوع? Yenna-yak: إذا صبرت, ma tṣebreḍ, جرى عليك القدر وأنت مأجور. Lqader ɣad yeḍra, yeḍra, u tesɛiḍ lajer. Ma yella جزعت, yeɛni سخطت, ur k-yeɛjib ara lḥal إلى آخره, neɣ tqebreḍ am akka d-nenna, yenna-k: جرى عليك القدر وأنت مأزور. Lqader yeḍra, yeḍra, ur tesɛiḍ ddnub neɣ tesɛiḍ latem. Ad nextir daɣ awal wayeḍ, yenna-d: لا غنى كالعقل. Ulac timerkantit, leɣna, am win umi yefka Ṛebbi leɛqel d lmeɛqul. ولا فقر كالجهل, lɛebd ma yili d lǧahel, ya Laṭif, si txessart ar tayeḍ, si tberkanin ar tiyaḍ. ولا ميراث كالأدب, a win umi yefka Ṛebbi ladeb, ttrebga yelhan, d tagi d trika yelhan. ولا ظهير كالمشاورة, yeɛni ulac amɛiwen am win yettcawaren. Yenna-d deg wawal wayeḍ Sidi Ɛli, yenna-d: من شاور الناس شاركها في عقولها. A win yettcawaren imdanen, atan yewwi-d lfayda n leɛqul-nsen, ama d lḥakem, ama d lmeḥkum. Ma yella yiwen d yiwen ixdem kan leɛqel-is, nnḍer-is weḥd-s, atan balak ad iɣleḍ, balak ad iṣweb, balak ad iseggem. I ma yella tcawreḍ imdanen, tcawreḍ 10, 20, am akken tiwiḍ-d 20 lɛuqul, fkan-ak-d ṛṛay-nsen, mebla ccek ad tqerbeḍ ɣer ṣṣwab akter. من شاور الناس شاركها في عقولها. Deg wawal wayeḍ, yenna-d: يا من بدنياه اشتغل وغره طول الأمل، الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. Yenna-yak a win umi tkellex ddunit, i tɣur ddunit. Yenna-yak, d acu, d asirem, yeɛni teɣzi usirem tettawi bab-is ɣer lexsara, ɣer nndama. Kul ḥaǧa mbeɛd, mbeɛd, ak-iqqar mazal ddunit tewseɛ. Mbeɛd ixetem-itt, yenna-d: الموت يأتي بغتة, yeɛni الموت يأتي فجأة. Lmut ur ittak ccurul i yiwen, jamais tcawer lmut i yiwen. Mi ara d-tas فجأة, d acu d-yenna? القبر صندوق العمل, yeɛni aẓekka n wemdan, netta i d asenduq n lefɛayel-is neɣ lxedma-is, u Ṛebbi deg wawal-is: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Yiwen wass steqsan-t f ddunit, nnan-as: acu tenniḍ i ddunit? D acu sen-yenna? Yenna-yasen: ddunit أولها عناء. Ad tezwir s, yenna-k: أوله بكاء، أولها بكاء. Yeɛni ma d-yas umdan ar ddunit, ad isuɣ neɣ ad iru. Akka, mi d-nusa akk ar ddunit. أولها بكاء وأوسطها عناء. Mi meqqreḍ cwiṭ, ad k-bdun leɛtab. Leɛtab n ddunit, lxedma, tilufa, lmeḥna. أوسطها عناء وآخرها فناء. Taggara-is d lmut. أولها بكاء، أوسطها عناء، آخرها فناء. Mbeɛd, yenna-k: في حلالها الحساب وفي حرامها العقاب. في حلالها, yeɛni ma tkesbeḍ, a win ikesben imelyaren s leḥlal, ha yawm lqiyama ad tuḥasbeḍ fell-asen. Amek ad tuḥasbeḍ? Ad tefkeḍ lkunt, ad tefkeḍ le compte rendu-inek, le bilan-inek. Ansi k-d-kkan, ad ten-tṣerfeḍ. Mačči am lfaqir-nni direct. Lfaqir ṣṣabir, attention. Xaṭer llan kra lfuqara, ya Laṭif. Ṛebbi ad ijmeɛ yawm lqiyama lfuqara ṣṣabirin. Mačči wigad-agi ttqelliqen imdanen, mi xeddmen lɣaci di lḥaraǧ. Yefka-yas Ṛebbi lfaqr yerna yeṣber. Ad ten-id-ijmeɛ Ṛebbi yawm lqiyama, كما ورد في الحديث القدسي, ad sen-yini: ما زويت الدنيا عنكم لهوانكم علي، ولكن لما أعددته لكم من الخلد في دار كرامتي. Ur ken-kkiseɣ ara ddunit lfani, axaṭer ur tesɛim ara lqima neɣ azal ar ɣur-i, walakin ḥerzeɣ-awen neɣ ffreɣ-awen lxir d ameqqran i ken-yettrajun di lǧenna. Alors ay atmaten, Ṣafi, win d-yewwin si leḥlal, cci n leḥlal, ad yettwaḥaseb fell-as yawm lqiyama. Yeɛni ad yeṭṭef lweqt di lḥisab, d aya. وفي حرامها العقاب, dɣa ma d leḥram, ma cci-nni yewwi-t-id si leḥram, d lɛiqab kan i ten-ittrajun. Ɛla kulli ḥal, yiwwas daɣ ihḍer si ddunit, yeɛni tagi di lxatima, أو ما قبل الخاتمة, yenna-yas: يا دنيا، يا دنيا, yettmeslay ddunit m leɣrur. Yenna-yas: إليك عني, abɛed fell-i. Yenna-yas: أبي تعرضت أم إلي تشوقت؟ Hi hedder, tḥemmleḍ-iyi neɣ tkerheḍ-iyi? Yenna-yas: لا حان حينك، هيهات غري غيري. Ruḥ ad tɣurreḍ wiyaḍ, nekkini ur yi-tettɣurruḍ ara. لا حاجة لي فيك. Yenna-yas: قد طلقتك ثلاثا لا رجعة لي فيها. Briɣ-as, briɣ-am s tlata. Yebra-yas i ddunit. Yenna-yas: فعيشك قصير, tamɛict yid-m meẓẓiyet, وخطرك خطير, yeɛni lxaṭer-inem yeqwa, yewɛer, وأملك حقير, asirem-inem ur yesɛi ara lqima. آه من قلة الزاد, yeɛni am akken yettawah, axaṭer as-yeqqar aɛwin drus, d netta yeqqar aɛwin drus, acu ara nini nekkni? وطول الطريق, yenna-yas abrid ɣezzif, وبعد السفر, asafar d win ur d-nettarra ara, yakk lesfer n ddunit yettarra-d, siwa ssfer n lmut, إلى آخره. Ma d yiwen wass-agi d lxatima, nnan-as awi-d asefru ɣef les valeurs, f lqiyam, asefru ɣezzif, ay d-nawi ncallah di dders wayeḍ, بالتفصيل. Iḥka-d almi d-yenna, yenna-yas: الدين أولها والعقل ثانيها والعلم ثالثها والحلم رابعها والجود خامسها واللين سادسها. Almi d-yenna fi laxir, yenna-yas: لا تركنن إلى الدنيا وما فيها، لا شك أن الموت يفنينا ويفنيها. Yeɛni yebɣa ad d-yini, amdan bac ad itbeɛ abrid n sslama, ur tekki ndama, ad yili d win yesɛan les valeurs i fi d-yehḍer Sidi Ɛli, ad tent-id-nefser ncallah dders wayeḍ. Yenna-ak ayɣer? Bac ad k-tili d abrid n sslama, ur tekki ndama, ad tili lxatima-ik d lxatima yelhan, ad ijɛel Ṛebbi lxatima-nneɣ merra d lxatima n ssaɛada. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.